May tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, ma-stress aklaunay iti day ang Miguel, friend. Apay ni Miguel, friend? Dua nga aldawon asaan ang nagparparik na kanya. Jak amo no si bibiyag pay nga ta day a tao. Agasam man ti doang aldaw, friend. No mapanak ijay balay da kat awan mat ijay. No sa dino nga tati papapanan na, no kasta nga awan trabaho na. No ibagak anakitak ni Miguel ijay sentro, patyanak na ta. Ay nawaw, anya ti aramiden ni Miguel ijay sentro. Ay na, friend, nakitak idi may sang aldaw. Adda babae aka holding hands na. Anya? Saan laang aday ta, friend? Nakitak pa'y asimrek da iti may sa a hotel. Anya? Sigurado a babae na day jay. Saan ko mga ibaga tinakitak? Nga makonsensya ak ngamin tunggal ibagam a ma-stress ka. Anya ter aramidem dito'y balay, Vilma? Ada na patag apagsaritaan ta, Miguel. Ay nawaw. Anya ti bagam aya. Disturbong gid iti panaginanak. Apay, pinuyat na kati babaim aya. Na! Babae mat nga ibagbagam. Di kan aglibak, taamok nga dati kasinσinarak mo ijay sentro. Awan ti babae kanya. Di kan agin diday. Babaero ka talaga. Lukas tamat lang. Agwin na swas talangan. Anya? Makapaasar ka, Mike. Agat atap kang awan mo ti ebidensyam. Diwan laang, an-anwak ti lalaki a babaero. Apay nga ipilit mo aya. Sa anak a babaero kung nakulangarudan. Ay nawaw, kaya't mo nga agsasango tayo tapno maamuan no asino ti ulbod. Itaan niya agapo pa'y laang. Kat makiwin na swasak langarudan kang ka. Makiwin na swas ka gayam kan Vilma pare migay. Wen tama ka uma ti ugal yun na pare Carlito. Apay, ada inaramid na adi mo nagustuhan. Pagat atapan nakngarod nga adda babae. Kit no agdinamag nga men di ti lugar tayo ti may papankada kayo kinigirlay. Anya, adda nakakita ka da kayaw iti sintraw. Ay nawa, asino pare? Adda ka mang. Di damot ibaga no asino. Basta adda ka no. Anya kumaita. Naragragsak ti biyag ko ita. Nga awan kaming kini Vilma pare. Ay unay kan pare. Naimbaga bigat mo, Vilma. Awan ti naimbag iti bigat ko, friend. Ha? Ay na, agburak ti darak iti dayjay a Miguel. Ay nawaw, nagsarita kayo ka din? Wan, ngam saan ang nagpudno kanyak? Napuskol mo't nga rin ti panagrup-rupa na ano kasta. Talaga ang napuskol, friend. Aglibak pay laang ngamin. Kunamlan asino agwapo. Nasakit siguro tinakam na. Tanaamam ti kalukwan na. Mabutang mutla ang dayjay, iso nga ison tinakiwin na swas. No kasta, break kayo gaya man. Wan, Sayang mo't friend. Sayang ti manu atawan. Uray masayang ti mano atawon ang nagkaduan mi. Tinapatag ket sa anak a ma-stress. Sa bagay, nataltal na nga agpayso ti biyag no awan sakit ti ulo. Ato yan tigat-gatangam a soft drinks. Agyaman aklaw na eh. Ay hiwin gayam. Asino jay babae anang isukatam ka ni Vilma agayam ko. Di mo man dakdakamatin tinaganda dya babae. Ay nawaw, apay mo. Kagurugurak law na itigay mo. Agsakit ka ayan, numangag mo tinagan na. Nakamove on ako na niya. Awan bibiyang ko kin Vilma. Nagpartak man. Kaano laang idinagwin na swas kayo? Ita, nakamove on kan? Wala. Nalakalang nag-move on no kas jay ti ex mo. Oo, amangan mo't no ibagbagam lang dayta. Pudno ti bagbaga kanya. Nakamove on ako iti dayja a Vilma.
Nagwinnaswas kayo gayam kan ni Mikael. Wan, nanang. Apay ka day. Iti anya aga po anak ka. Babae ti makagapo, nanang. Anya? Amuyo mat day ja, Miguel. Feeling pogi mat amay sa. Si kakit di matanak ko. Pudno mat, nanang. Di na amo ti makontento day jay. Kasla nasingput mo tinubyom. Aywan, nasingpet at talaga day jay, nanang. Sobra ti kinasingpet na. Iso aday jay. Nasingpet iti amin a babae a maam-am muna. Anya? Day tatipod no, nanang. Makapaawan ganas day jay a lalaki. Nay, mayat ti kawus mo ah. Sa dino ti papa naman ako. Agpasentro ak, nanang. Anya nga iti aramidom itay. Iprases ko dagiti papeles ko. Agabrodak. Ay nawaw, agabrod ka. Wan, nanang. Kaya't kumot ti makaurnong. Apay ngay adi mo imbagbaga kanya. Wan ata ang mga no istoryaan nyo manan kadagiti kumariyo. Amo ka din ni Miguel ti planom. Saan ang masapol ang maamuan na, nanang? Saan mo't a part of the family dayjay? Tapno maamuan na amin ang mapaspasamak iti biyag ko. Talaga gayam asaan kayon ang nagsinublian. Ay na, nanang. Uray awan ti makias-asawa. No ni Miguel matlaang ti maasawa. Di agbaak ka na nakaw. May mayaton ti agbaak ngam ti makiasawa iti babaero anya. Agabrod ka naman ni Vilma. Sino ba tinakadamagam, Carlito? Sumot lang, tinang ibaga kanya. Sayang mo't nga rod, ano kasta? Ha? Ano ti sayang paray? Sayang tasaanan asyak ti agno mariti kwarta kan pauit na. Na, day tapay lang, katay ti panunot now. No sa anak ko maanakiwin naswas kan ko anak. Di mayat gayam ti biyag ko pare. Kulak man no nakamove on kan ako nam. One man, nakamove on akon. Kung kunak lang day jay. Pat-pat siya mati bagbaga Carlito. Hello, Vilma. Italaang manan anang ko ti boses mo, Sally. Kasano kat italaang ngay mawag ka, friend? Busy akmat ngamin dito ayan ko ita. Danda ni malpasan ti kontrata man niya. Wan, agawid akong dita lugar tayo. Di adda na am-amom a foreigner dita. Saan a foreigner, friend? Padamat laang nga OFW. Ngam at least, amok anapudno kanya. Umapal manin ni Miguel ano kasta. Aging ga ita kat agsisinublat matlaang ti babae ngayaw awid na di tabalayda. Ay kat feeling pogi manan Ah? Una yun day nga ex mo, friend. Di na amo ti makontento iti maisa. Ay na, nagdakil ti nagbaliw ang Vilma anak ka. Wen ata sa anak mat amain initan ijay abroad, nanang. Nasingpot siguro ti amom ijay anya. Ay wen nanang. Kahit erin yung manen ati kontratam. Saanen, nanang? Pagsaritaan min kini Rogelio ti kasarmi. Rogelio, Tinobyok, nanang. no kasta, at dagayam nobyom. Saan ka nga roden ang agbaakan ako? Wen nanang. Iyam amok to kada kayo tagpasyar dito'y lugar tayo inton sumaruno abulan. Saan pa'y ngamin alalpas ti kontrata na? Ay na, magagara naklauna yanak ka. Kunaklakit din no agbaak ka. Adam gaya manubyom. Vilma, si kakadiday ta? Siyak nga rod, Carlito. Ay nawaw, takkel tinagbaliwam. At adapin mintas ka. Kasta aya. Unmay, Agyaman naklaunay, ano kasta? no makita na ka ni Miguel, sigurado ang mainlaban ng dajaking ka. Pagan anok kumangay ni Miguel. Ex ko lang dayjaan niya. Wan, ngam saan tayong amaw titaray tigasa? Ay na, Carlito. Saan ako na makisinublian pa'y iti ex ko? At dan nobyok. Saan ko nga isukat ni Rogelio iti kaskin ni Miguel asaan ang mapagpiaran?
Nakabaybayag gamot, Carlito. Nasabat ko ngamin ni Vilma, di tadala ni Tay. Nagawi din ni Vilma. Un paray, pimintas siya. Aya, iso na lang, tada ka numot dun boyfriend na. Kanya kumaita kanya, no at boyfriend na. Pengarot adi ka makaisam dita. Nakamubuo na ko na niya. Sigurado ka karay? Ang mga kung kunam lang dayta. 100% sure anya. Pag ano kumot ngay daya, Vilma. Nakita mo ti boyfriend na. Saan ba kay? Sigurado agwapo ak na ti boyfriend na. Kasano na ipagamay ka di mo ba nakita ti boyfriend na? Sigurado tayo ta. Nalakalaang mo't amaagaw ni Vilma kinkuhanan no kaya't tugay. Naa, ni Miguel tinag-message. Basa man ti chat na. Hi Vilma, kumusta kan? Ay nawaw, agraraman mo't dahi ti alalaki. Nay, asino nga'y tagraraman na nakaw? Ni Miguel ananang, Ay nawaw, anya ti inaramid na aya. nag-chat kit di kanyak. Anya, Basaan nyo nanang. Awan babain na nga ag-chat pay laeng. Nagsukatak lang arudan iti account. aywan. Apay nga agchat kan ka kat addamot ten nobyom. Ipagarup na siguro ang makisinublianak ng kwa nanang. Agraraman at talaga. Nakita mo ti boyfriend ni Vilma, sali. Una, Kahit, anya ti may bagami ti itsura ti boyfriend na ita. at damat itsura na. Ngam asino ti mas gwapo kada kami adwa. Ni Manong Rogelio Anyat ko na. Gwapo ni Manong Rogelio. Nasingpot pa'y, at dalugan na. Kan, at dapay kwarta na. Oho, sa balin sa mo tinakita. Isuday jay anya. Nakitak iti personal. Tainyam amu tigayim ko kanya. Mabiit lang. Apay akas namot tan ti salsalod sudam. Kunak man no nakamove on kan itigayim ko. Ay, kwa. Nakamubuo na kon. Agsalsalod-sodak lang. Anya ti imbagana kang ka? Nagugwapo ka no ngam tinobyom ita. Ay oo na yun. Apay asaan nga agtal na dahi ta alalaki. Ay, jakman amo iti ex mo, friend. Nakatagtagari si ka. Kunak man no nakamove onan dahi ta atao. Isumatisang kaibagana. Ngam iti kasjay nga aramidan na. Kat madlaw asaan pa'y anak ka move on kan ka. Nagchat kit di pay kanyak ngam di nanamnamaan nga agsinublian kami pay. Saan apulos, friend? Ay na, agkasar kayo kit din itinobyom ita, friend. When friend, iso ti plano mi. Una, tapno agtal namot tunday dyan nga ex mo. Apay, akasta ka mo tan, Vilma. Anyat ko nam? Apay mo tadi mo replyan dagiti chat ko ken ka. In black na ko pa yun. Kunak man no nakamove on kan. Apay aguluan nakpay laang. Aging gayta, kat si kalata ti ipit-pitik ti pusok, Vilma. Agtal na ka man si ka, Miguel. Amok nga ito nakpailaang. Mariknak mo dayta. Agraraman ka kiti Kalpasan dagiti inaramid mo. Namnamaampay laang nga ay ayatan ka aging gaita. Saanan Ada nga rudan nobyo? Saan kayo pa'y mo ta nagkalay sakit? Ay nawaw. Anya ti kayat mo? Isinak ni Rogelio para kang ka? Ay saanan ang mapasamak dayta? Ngamin, agkasar kamin kini Rogelio iti kabiitan a panawan. Anyan dyan na damag ka. Ichat-chat mo ka ni Vilma. Ay nako, asino din nakadamagan pare Carlito. Si kamanan ti pagsasaritaan lagi ti maritis akalugaran tayaw. Anya, impos ka ni Vilma ti chat mo kan kwa na. Awan matkit di tinagal mo. Takinoveran na. Ngam nadlaw da siguro asi kaday jay. Apay amasapol nga ipos na pa'y lahang amin. No kasta? Pudno gayam tinadamag ka? Nag-chat ka nagpaisokin kwa na paray? Well, pudno tinadamag mo. No kasta nga raw? San ka pa'y gayam anak ka mo buon mate? Ulbod mo lang gayam na dyan paray? Arak man, sali. Na, huston ti arak. Gayat ko tayo makalipat. Apay, di mo pa'y maaklon nga agkasaran da Vilma kan Rogelio indon bigat. Nagsakit siya.
Basol mo matlaang No saan mo kumaalino ko tigayim ko. Di si ka kumatikadwa na ita. Oo na yan, naggasat ko. Sang kaibagampay idi anak ka move on kan kwa na. Ngam saan matgayam. Kung kunaklaan na idayan niya. Kas na talaga. Narigat ti ag move on no si ka ti ayan ti bidot. Ika nakaroda ni Tiarak. May sabuti lang. Agawid kakit din ta iturog mo pa'y. Sanang nagngaro na makaturog. Ay na Miguel, ag-move on ka nga minen. Sabalin ti ay-ayatan ti gayem ko. Inton sumaruno ang makirelasyon ka. Agbalin ka nga min anapudno. Tapno awan to, ti pagbabawyam. Ay, nawaw! Ayatan kan respetuam ti karelasyon mo. Adaywam ti anyaman asulisog. Laglagi pam, ano awan ti respeto kan limitasyon, nalakalaeng amadadaal ti relasyon. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Agnaid kan iti balay, David. Ang mga no damay bagati na. Apay ko ma, katdakda kami lang ang matiada ijay. Awan ni Manong Abraham, taadamot balay na ijay syudad. Saan nga tangagungot ni nanang mo? Ay nawaw, apay ko mga agungat. Nang runa kit saan tapay nagkasar? Saan tapay ang nagkasar? Ngam adda tamatan iti husto nga edad. Nukas tati ko nam. Agim pakyak na rudan inton bigat. Wen, tulungan kan to kalpasan ti trabaho. Ay na, agyaman ang launay am. Saan ako nga parikot iti abang. Wen dakkel met ti balay mi. Asino day jay? Ni David nanang, boyfriend ko. Agnaeden dito'y balay. Anyati ko nam Erika. Ay nawaw, saan nyo naawatan ti imbaga kaya? Saan kayo matatulang kat? Tinaawata kat pag naidam tinobyom dito'y balay. Kasta nga rood nanang. Apay mait adi mo impakaabu kanyak tapno amok mait. Basta inyawid mo mutlat ta dito'y balayan. Siya kun tinagdesisyon para kada kayo nanang. Ay unay kan anak ko. Noan niya ti makitkita yo, di yulatan pakibibiyangan nanang. Daa. Agpada kami mat kan David nga addan iti husto nga edad. Kan may sa, dakkel mat ti balay apag nanaadan tayo. Umanay tayo atalo ditoy. Sobra pa'y kit di Adda kayo mat gayam dito'y ruwar nanang. Itay pa'y asap-sapulan kayo. Ada ka di masapul mo anak ko. Naibusan ti kape tayo. Asidag mat ti istor. Gumatang kayo Da kayo man pa'y timapan gumatang nanang. Tinobyom ngay. Nakaturog pa'y laang. Awan ka di trabaho na ita. Awan, day off na ita. Kasta aya. Oh, at ti kwartang igatang yo. Dua asa siya laang Tay sulaang mati umanayan ti budget ko. Anya kapitigatangak ngay. Kumpurmi anya ti adda. Sige, agawaan nyo, tamakakap-kape ako. Oh, what to iti kape agat-gatang Mari Perla. Agyaman naklaunay maray. Ayun gayam. Asino jay bisita yaw? Bisita. Ay nawaw, jay lalaki.
Nakitak day jay maray. No sa anak nga agbidaw, talo nga aldaw nandita balaya. Ah, saan mi abisita dayjay maray? Anya, saan nyo abisita ko na maray? Saan nga agpaysaw maray? No saan nyo abisita? Anya ngay nga road maray. Nobyo ni Erika dayjay. Pinagnaad na ijay balay. Ay nawao, ag-live-in dan? Wen maray. Sa anak ko mga umanugot, ngam inyawid na ngaminan tinubyo na ijay balay. Iso nga awanan at tinaaramidak. Anya? No papanawak mo ni David, ang mga noan niya pa'y ti panunutin da kanyak. Narigat ti agdesisyon maray. Ay, day tatirigat na maray. Ang mga no ibagada a kontrabida ka akatugangan, si kapay kit day ti madaksan. Agpalis ka, tada papananta, David. Sa dinamite. Ag-date taman mo. Siya kunti mangilibre kan ka, ta nagsweldo ako. Sumurot ni nanang mo. Saan na? Agbatin ni nanang dito balay, ta para lang kada ti budget ko. Nasayaat mo't no kasta. Sa anak mo't laang kami na komportable no adda ni nanang mo kay. Maawatan ka. Sige, agpalis ka nga rodin. Uray naklatan ni Jerwar. Agawa ama. Ayan ni nanang mo. Adan samot ija salas. Adda iji kusina. Di mo latan ikaskaso no adda ibaganakan ka. Nang runa no agong ungot. Naurnong mananti plato ananganan niyo anak ko. Aginawak to inton rabi inanang. Apay nga inton rabi ipay laang. Ay nawaw, ag-date kami kan David ita. Anya, Mang restaurant kami ita. Iso ang makauray kayo kadi. No aginawak, awanin mataktak tilakad mi. no apay ngamin nga inurnong yu Ay nawaw, aramidag to no agawid kami kunakmet. Masyapol nga ibagbagak ti arabidin yaw. Kaslaawang magpanunot yaw. Anyat ko nam nanang. Inton sumarunaw, no nakita yu anapumpun no ti lababaw, aginaw kayo mat, saan yu nga orayan nga ibagak? No di kay makauray, di da kayon ti mga ramid. Dadaalin nyo matimod ti tao. At daing kargak amakan itiref, nana. Ha? Di yung kutkutsin. Tasan apara kada kayo dayjay. Ay, wan. Di kay madanagan, tasaan ko mangal-alaan ti anyaman nga ikarkargayaw iti dayta aref. Nasayat mo't nga ron no kasta. Ngam dalosan nyo matiref Anyat ko na yaw. Dalosan nyo ti ref, tapno saan anaangot. Isumula ang ada kayo ti mangus-usar. Okay. Neri ka. Ada iti silidyaw, nakaturog sa amo dayjay. Masiksikuran launay kadagijay adwa maray. Anya ti pakasikura mari perla. Kasladon kan dunyada mo ijay balay. Ay nawaw, apay ngay akasta, kat balay mo mat dayjay maray. Saan akon ang makakute, ta isudang matantibus ijay. Di mo ngamin ipalubos maray. Anya pa'y ngay kat agpada ng awanan bain maray. Uray pasagidak ida, awan lata. Uray ni Erika nga anak mau. Wine, song batan nakpeki di ano ada ibagak. Ay sos, manmanaw ti kasta nga anak maray. Saan na nga isakit ti inana? Puno launay tanako na maray. Apay nga may adi mo ida papanawag. Marigata na nga road. Nasurok makatawan meten nga agan ano sak. Ay namaray, adda karbengam nga agdesisyon. Tabalay mo mat dayta. Iti anya aga po nga isuda ti masursurot kat si bibiyag kapaylaang. Narigat ti kasasaad ko ita maray. Saan sapay mo't nga amo ni Abraham tar aramiden ti kabsat na maray. Saan ata saan ko nga imbagbagak ang kuana. Sigurado nga agungat dayjay no maamuan na ti aramid ti kapsat na. Hello, Erika. Nakawag ka matmanong. Ni nanang, kumusta mo tandita? Nasaya at muti ka sa saat na. Apay ka di. Anya di indanon da kanyak nga agnanag kayo tinobium di tabalay? Asino tinangidanon kan ka manong ni nanang?
Saan ani nanang? No di ka dagiti karuba ama sa asyan kan kwa na tinakasarita. Pudno ka di tinadamag ko? Pinagnaed mo tinubyom di tabalay? Wan, manong. Ay nawaw. Kaano pa'y? Nasurukan ang makatawan, manong. Nasurok makatawan mo't gaya man anagan anos ni nanang ano kasta. Anya ti kayat mo asawan, manong. Wana, tadun kun dunya kayo kanumot itinubyom di tabalay. Balayo ayaday ta. Awan mo timbagami ada kami tibus, manong. Nasaysayat no pumanaw kailangan dita. Da kayo lang arudan di makikabkabalay. Kasta kayo ba'y? Awan respeto yo iti inata. Ay nawaw ka. Napudot ti ulam. Masino di mawag aya? Ni Manong Abraham. Ha? Anya? Agong ungat kit di ti loko. Ay no. Apay ka no? Wen ata don kan don yata kano dito'y balay ni Nanang. Sino mo tinagipulong kin ko na? Ti ko na ni Manong kat kaaruba kano. Ngam sa anak ka mamati. Ni Nanang lakit di tinagipulong kan ko na. Anya? Kat ti kayat ni Manong pumanaw ta dito'y. Sa dino kumangay ti papananta. No ijay mo't balay. At dadagiti kakabsat ko ijay. Makita ni Nanang, makangagday kay kanyak inton agawid. Nasaya at matanagawid kayo, Nanang. Nagkapuak iti ayan ni Uncle Mo, isuan Arabiana. Saan ko asal sa ludsudan no sa dino tinaggapuan nyo? Ha? Ti kayat ko amaamuan, no da kayo tinangipulong kada kami. Nangipulaw. Aping amo ni Manong nga da kami dito'y balay. Nay, awan ti ambok dita anak ko. Oho, di kay man agindi di, Nanang. Ada kang kano saan mo apatyan ti ibagbagak. No guraan nak latan. Nasurok makatawan matan anagan anusak. Una yun dahito aluto yun, Nanang. Apay manan. Nakap-apgad mat. Ay nawaw. Rin naman akmat itay, katsakto laang. Anya sakto. Oh, ramanan nyo man. Nakap-apgad ko naklangarudan. Kaya't yun samot nga agsakit kami. No diyo kaya tinluto, agluto kayo latan, iti sabali asidaan niyo. Ay, makapaasar kayo mat. Saan asyak ti pagsasawam, tabalay ko ti pagnanaadan niyo. Kunak tupay kat. Da kayo tinagipulong kin ni Manong. Agin didiam mo kayo pay lang amin. Panunutan, no anya ti kayat mo a panunutan. Awan oras ko nga agpalawag kang ka. Maray, agpinpinnukaw kayo mo't di tabalayo itay. Wen tadyak magustuhan ti panagsasaw ti anak ko. Apay manaon, Maray. Ipilit na anapgad tinlutok, uray saan. Kaya't yun sa mga agsakit kami, kung kunanapay kanyak. Ay, una yan ti kasta agalad ti anak mo, Maray. Saan pa nagawid ni Abraham di tabalayo, aya? Awan pa'y maray. Si kakaditi nagipulaw. Ah, siyak nga rod, Maray. Maasya na ngamin kun ka. Agraman day taabanag, siyak ti pabasulon ni Erika. Timbaga ni Abraham kanya, kat agawid ka no di tabalayo numawayaan. Sapay la kumangaraw ti agawidan. Jakon maanusan ti ugali ni Erika, Maray. Oray asino mo't, Maray. Apay nga da kayo mo dito istor ni kumari o nanang. Ay nawaw, nagawid ka magayam anak ko. Apay adi mo imbagbaga kanyak. Wana, tanog teksak ka da kayo. Ang mga numaibagayo kin ni Erika. Adada ije balay ita. Sandang agtrab-trabaho aya? Ada mo trabaho da, ngamjak amo kadagi adwa. Agawid tayo nanang, takasarita kita. Makisarita ka iti nasaya at iti kabsat mo Ay nawaw, depende mo't ano nasaya ti panakisarita na kanyak nanang. Diyak ngamin magustuhan ti panagsasauna, iti mawagak kinkwana kay. Awan mo't gayam ni nanang dito sa alas. Adda iti ayan ti kumari na. Agistorya manen asigurado tayo chay. Anya kumaita no agistorya ni nanang. Manong Abraham? Talaga mo't anapuskol ti panagrupo-rupa yu adwan niya. Anya tar aramidom dito'y balay, Manong. Imaya, takasla diyo mo't kayat ti pumanaw. Ay, kwa. San adakas ti makikabalay? Ngamsan kumamat akas na ti trato yu kininanang
Da kayo ti makikabkabalay, ngam da kayo pa'y laang ti masusurot. Ninanangkit din ti agadyas. Papanantangay ita. Ijay balayo nga eh. Ay nawa, san ama balin ijay? Tadadagiti kakapsat ko. Imbagak mo't daytaking ka. Agabang tangarudo na. Sayang mo't tibayadan tanga abang Anya ngay nga rod, kat papanawan datamit dito'y balay. Balay mo't ti pamilyayo da ito Adda karbangan ni nanang iti daytoy abalay. Tasweldo na idinagabrod tinaigatang iti materyales. Anya lagi din ti kasto yung mapaspasamak. Parikot mo't din ti sumangsangpay. Rugyan takit din ti agimpake. Amok ni Manong. Noan niya ti imbagana. Iso ti masurot. Saan apumanaw dayjay aging gangad data ditoy. Pag nanaudan da David kun Erika itangay maray. Agab-abang da ijay laod maray. Ay, kaasi damot. Kaasi da ngam no daduma ket naturay da ngamen. Sa bagay, husto mo ang tinaramid ni Abraham. Tapno agnakem da. Ken masursuro da ti tumakder iti bukod da asaka. Wain maray. Kahit si kangay maray, awan metan ti pakasikuram. Adala ang dagiti gundaway a makariknak iti konsensya maray. Anak kulat tamo ni Erika. Maawatan ka maray. Normal day ta tamay saka nga ina. Ngam panunutem latan apagimbaganda mo ang tinapasama. Adda kayo ka di nanang. Nanang! Nanang! Sika magayam anak ko. Subrag ka. Ay, agyaman naklaunay nanang. Anya ti gagaram. Nangyigak iti groceries para kada kayo. Nay, sigurado ka kaday para kanya dagita. Wen nanang, para kada kayo ti ginatang ko. Ay da, agyaman aklaunay Kumusta kayo ken David iti ayan nyo ita? Nasaya at mat nanang. Agur-urnong kami. Tagpatakder kami mat iti kalapaw mi. Ay wood mayat dayta. Uray simple laeng. Tinapatag ket saan kayo ang magastusan iti abang. Ay, nanang, pasensya kayon kadagitiin sa usawang ko iti kalabas. Pakawanandak ko ma. Awanan day di anak ko. Napakawangkan. Tinapatag ket nagadalan tayo amin ti kasjay napasamak. Ay, nawaw! Irespeto tayo, dagiti dadakkel tayo. Nang runa, nung makikabkabalay tayo laang. Saan tayo ng agisawang wano agaramid iti anyaman abanag, apagsakitan tinakamda. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.